Wa ghẹ gie ekhọe uwa lighi. Wa ye Osanobua yi, wa vbe ya mwẹ yi ba ẹre. Uwu gha bun vbe owa Erha mwẹ, mẹ ra ya ta ẹre ye otọ khẹ uwa. Akpawẹ ẹ i re erriọ ye, mẹ i ghẹ tama uwa vberriọ. Mẹ gha ghi ya ta ẹre ye otọ khẹ uwa nẹ, I gha dọlegbe gha dee do viọ uwa ba egbe, ne uwa miẹn ehe na gha rre ehe ne imẹ ye. Wa rẹn ehe ne a la sẹ ehe ne imẹ rrie. Tọmọs tama rẹn wẹẹ, Nọyaẹnmwa, ma ma rẹn ehe ne u rrie, vbe a gha na rẹn odẹ ne a la sẹ ọe hẹ? Jesu wanniẹn wẹẹ, Mẹ ọrọre odẹ, mẹ ọrọre ẹmwata, mẹ ọrọre arrọọ. Ọmwa ne ọ gha sẹtin sẹ ehe ne Evbavba ye rrọọ, vbe ẹ i re wẹ te ọ lobọ mwẹ. Vbene uwa ghi na rẹn mwẹ nẹ nian, wa gha vbe rẹn Erha mwẹ ba ẹre. Ke banbanna kpao nian, wa miẹn ọẹn nẹ, wa vbe rẹn ọnrẹn nẹ. Filip khama rẹn wẹẹ, Nọyaẹnmwa, ma ima Erha, emwi ne ima ghi ho gberra ọnii ẹ i ghi rrọọ. Jesu wanniẹn wẹẹ, Ne ima ke gba gha khian ke ne ẹkpo ọmwa rhia gha dee, wẹ ma he ye rẹn mwẹ Filip? Ọmwaikọmwa ne ọ miẹn mwẹ nẹ, ọ vbe miẹn Evbavba nẹ. Uwẹ a ghi na kha hẹ wẹẹ, ‘Ma ima Evbavba’? Wẹ ma yayi ra Filip ighẹ mẹ rre uwu Evbavba kevbe wẹ Evbavba vbe rre uwu imẹ? Avbe ẹmwẹ ne I tama uwa, ẹ i re ẹmwẹ obọ mwẹ, Evbavba ne ọ rre uwu imẹ ọre ọ winna iwinna rẹn. Ya mwẹ yi ighẹ imẹ rre uwu Evbavba kevbe wẹ Evbavba vbe rre uwu imẹ, adeghẹ ọnii ma sẹ, wa rhunmwuda avbe iwinna ni yayi. Ẹmwata ọre I tama uwa, ọmwa ne ọ ya mwẹ yi, ọ gha winna iwinna ne imẹ winnaẹn. Vbe ẹmwata, ọ gha winna iwinna ni sẹ nena, rhunmwuda mẹ rrie ehe ne Evbavba ye. Emwi ne uwa rhirhi nọ vbe eni mwẹ, I gha ruẹe, ne a miẹn ehe na la ekpa ọmọ rhie uyi Evbavba maa. Wa gha nọ mwẹ emwikemwi vbe eni mwẹ, I gha ruẹe. Deghẹ uwa ho ẹmwẹ mwẹ, wa gha họn ẹmwẹ mwẹ. Mẹ gha nọ Evbavba, rẹn ghi vbe rhie Nọyọmwaobọvbehe gie uwa, Orhiọn ẹmwata nii ne ọ gha gu uwa rrọọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Agbọn i sẹtin rhan obọ miẹn rẹn, rhunmwuda ighẹ agbọn i sẹtin dẹghe ẹre, a ma wẹ ọ gha rẹn ọnrẹn. Sokpan wa rẹn ọnrẹn, rhunmwuda ọ gu uwa dia, ọ vbe rre uwu uwa. Mẹ i ra sẹ uwa ọkpa rae, I gha dọlegbe bu uwa rre. Ọ kẹ kherhe nian, agbọn na i ghi ra miẹn mwẹ ọvbehe, sokpan wa gha miẹn mwẹ. Deba ẹre, rhunmwuda ighẹ imẹ rrọọ, wa gha vbe gha rrọọ. Ọ gha sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, wa gha rẹn ighẹ mẹ rre uwu Erha mwẹ, kevbe wẹ wa vbe rre uwu imẹ zẹ vbene imẹ rre uwu uwa. Ọmwa ne ọ rhirhi rhan obọ miẹn Uhi mwẹ, ọ na vbe ya gha ru emwi, rẹn ọrọre ọmwa ne ọ ho ẹmwẹ mwẹ. Ọmwa ne ọ ho ẹmwẹ mwẹ, Erha mwẹ gha vbe ho ẹmwẹ ọnrẹn, mẹ tobọ mwẹ gha ya egbe mwẹ na miẹn. Judas, ẹ i re Judas Iskariọt, keghi wanniẹn wẹẹ, Nọyaẹnmwa, otọ ẹre vbo ne u gha na ye egbe ne ima miẹn, vbene u ra na ye egbe ne emwa ne agbọn miẹn? Jesu wanniẹn wẹẹ, Ọmwa ne ọ rhirhi ho ẹmwẹ mwẹ gha ru vbene I khare, Erha mwẹ gha ho ẹmwẹ ọnrẹn, kevbe imẹ kevbe Erha mwẹ ghi bu ẹre gha dee, ma ghi do die owa ẹre ya. Ọmwa ne ẹ i ho ẹmwẹ mwẹ, ẹ i vbe họn ẹmwẹ mẹ. Ẹmwẹ ne I tama uwa, ẹ i re ọghe obọ mwẹ, sokpan ọghe Erha ne ọ gie mwẹ ọre ọ ke rre. I ta ẹmwẹ na ma uwa nian, vbene I he na gu uwa rre emwa na. Nọyọmwaobọ nii, Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ne Evbavba ya eni mwẹ gie rre gha ma uwa emwi hia, ọ ghi ye uwa ẹmwẹ ne I he tama uwa hia rre. Ọfumwegbe ọre I ya we uwa, ọfumwegbe mwẹ ọre I ya we uwa. Ẹ i re vbene agbọn ya we ọmwa ọre I ya we uwa. Wa ghẹ fian afianma, wa ghẹ gie ohan mu uwa. Wa họn ọẹn vbene I tama uwa hẹ, I ra kpao sokpan I gha vbe dọlegbe bu uwa rre. Adeghẹ te uwa gele ho ẹmwẹ mwẹ, te uwa ghẹ gha ghọghọ wẹ mẹ bu Evbavba khian, rhunmwuda rẹn kpọlọ sẹ mwẹ. I ta ẹmwẹ na hia ma uwa nẹ nian, vbe ọ te do sunu, ne uwa miẹn ehe na yayi vbe ọ gha ghi sunu. Mẹ i ra ghi gu uwa guan kpẹ sẹ ọna, rhunmwuda ne ọ kha yan agbọn na dee. Ẹ i mwẹ asẹ ọkpa vbe egbe mwẹ, sokpan ọ kere ne agbọn rẹn ighẹ I ho ẹmwẹ Evbavba. Ọnii ọ si ẹe ne I na vbe ru emwi ne ọ rhirhi khama mwẹ ne I ru. Wa kpaegbe, wa gia kpa hin emwa na rre. Mẹ ọrọre azara ne azara, Erha mwẹ ọrọre ne ọ gbe aro ghe ugbo. Abọ ne ọ ma mọ vbọ, ọ ghi fian mu fua, abọ ne ọ vbe mọ, ọ ghi kpannọ igẹngẹn ọnrẹn kua, ne ọ miẹn ehe na fanmwẹ egbe ua, ne ọ miẹn ehe na gha mọ ẹse. Ẹmwẹ ne I do tama uwa, ye uwa hia khian eni huanrẹn nẹ. Wa ye egbe ba mwẹ, mẹ miẹn ehe na vbe ye egbe ba uwa. Vbe ẹre te uwa die uwu imẹ ya, wa i sẹtin mọ. Zẹ vbene abọ i sẹtin mọ deghẹ ọ ma sikan mu erhan zara. Mẹ ọrọre erhan zara, wa ọrọre abọ. Ọmwa ne ọ rhirhi die uwu imẹ ya, mẹ na vbe die uwu ẹre ya, gha mọ ẹsẹse. Rhunmwuda, vbene mẹ i na rre evba, emwi ọkpa ne uwa gha sẹtin ru i rrọọ. Ọmwa ne ọ ma die uwu imẹ ya, a gha mu ẹn fi fua zẹ vbe abọ, ọ ghi vbe kaka. A ghi si egbe abọ vberriọ koko, a ghi hẹ ku erhẹn, a ghi giẹn ọẹn ruan. A deghẹ wa die uwu imẹ ya, ighẹ ẹmwẹ mwẹ vbe rre uwu uwa, ẹghẹ nii, wa gha nọ emwi ne ọ rhirhi khọn uwa, ọ gha sẹ uwa obọ. Odẹ vberriọ, ọ ra ya rhie uyi Erha mwẹ maa, wa ghi kakabọ mọ, wa ghi do gha re erhuanegbe mwẹ. Zẹ vbene Erha ho ẹmwẹ mwẹ, erriọ zẹ mẹ vbe ho ẹmwẹ uwa, wa ghi mudia vbe aho ẹmwẹ ọmwa mwẹ. Wa gha do uhi mwẹ yi, wa ghi gha rre uwu aho ẹmwẹ ọmwa mwẹ, zẹ vbene imẹ do uhi Erha mwẹ yi, ne imẹ na vbe gha rre uwu aho ẹmwẹ ọmwa rẹn. Te I ta ẹmwẹ na ma uwa, ne ọyẹnmwẹ mwẹ miẹn ehe na gha rre uwu uwa, kevbe ne ọyẹnmwẹ ne ọ rre uwu uwa gha re ne ọ sẹ otọ ẹko. Uhi ne imẹ yi ọna khin, wa gha ho ẹmwẹ egbe zẹ vbene imẹ ho ẹmwẹ uwa. Aho ẹmwẹ ọmwa ne ọ ghi kpọlọ sẹ, ne ọmwa gha sẹtin mwẹ gha vbe si ẹre, ọrọre ne ọ wu ba ẹmwẹ iran. Erriọ nọ, ọse mwẹ wa khin, deghẹ uwa do uhi mwẹ yi. I ma ghi tie uwa ẹguọmwadia nian, rhunmwuda ọguọmwadia i rẹn emwi ne arowa ẹre ru. Ọse mwẹ ọre I ghi tie uwa ẹre, rhunmwuda emwi hia ne I họẹn vbe unu Erha mwẹ, I vbe tama ehia ma uwa. Ẹ i re uwa ọre ọ hannọ mwẹ zẹ, mẹ ọre ọ hannọ uwa zẹ. I na vbe wẹ ne uwa ya kakabọ gha mọ, ọmọ ne ẹ i khuọnkua. Emwi ne uwa rhirhi nọ Erha mwẹ vbe eni mwẹ, ọ gha rhie ẹre ne uwa. Rhunmwuda ọnii, iyi ne I yi ne uwa ọrọre wẹẹ, ne uwa gha ho ẹmwẹ egbe. Deghẹ te agbọn ghi khu iwu uwa, wa yerre ighẹ mẹ ọre iran ka khu iwu ẹre. Akpawẹ ọghe agbọn na wa khin, agbọn na gha ho ẹmwẹ uwa zẹ vbe ọghọe. Sokpan mẹ hannọ uwa zẹ hin uwu agbọn na rre nẹ, wa i ghi re ọghọe ọvbehe, ọnii ọ zẹ ne agbọn na khu iwu uwa. Wa ya ẹmwẹ ne I tama uwa rre, ọviẹn i sẹ na rẹn. Deghẹ iran zẹ mwẹ owẹ, iran gha vbe zẹ uwa owẹ. A deghẹ iran miẹn ẹmwẹ mwẹ ye ehọ, iran gha vbe miẹn ọghe uwa ye ehọ. Sokpan iran gha ru uwa avbe emwi na hia rhunmwuda ighẹ uwa ọre ọghomwẹ, rhunmwuda iran ma rẹn ọmwa ne ọ gie mwẹ. Iran ghẹ rhie abe emwi rhọkpa, akpawẹ mẹ ma rre do gu iran guan. Vbene ọ ghi ye na nian, iran ghi miẹn emwi mu ẹmwẹ orukhọ iran na. Ọmwa ne ọ khu iwu mwẹ, ọ vbe khu iwu Erha mwẹ ba ẹre. Iran ghẹ rhie abe orukhọ rhọkpa, akpawẹ imẹ ma sirra iran winna iwinna ne a ma he miẹn ọmwa ne ọ ka ru egbe ọre yi. Vbe banbanna nian, iran miẹn iwinna ne I winnaẹn nẹ, iran na gha khẹko Erha mwẹ ba ẹre. Ẹrinmwi ọ ma gha ye vberriọ, ne emwi ne a gbẹn ye uwu Uhi iran miẹn ehe na sẹ wẹẹ, iran kegha khẹko mwẹ ọghe edanmwida. Ne ọ ye ọmwa obọ gha rre, Orhiọn ẹmwata ne ọ ke ehe ne Evbavba ye gha dee, I gha gie ẹko ọghe Evbavba gha dee, ọ gha ta ẹmwẹ mwẹ. Wa na rẹn egbe gha vbe ta ẹmwẹ mwẹ, rhunmwuda ma hia ọ gba khian ke otọ gha dee.